y'amateka nijye musaruro w'ubuntu bwe bya bihe by'amarira byahindutse umunezero gusa. Mwaramutse neza, tariki ya 9 z'ukwezi kwa karindwi ku mwaka wa 2026 aba VIP. Njyewe nitwa Sini, ndagarutse muri gahunda yacu akora amafaranga muri betting. Nizere ko mwese mumeze neza kandi mufite ubuzima buzira umuze mu by'ukuri, kubera ko roho nzima iba mu mubiri muzima. Niyo mpamvu mbifuriza guhora mufite umubiri muzima n'ubuzima buzima. Uyu munsi wa none bantangiye nishimira Imana mvuga nti rwose ni ngiye musaruro w'ubwiza bwe, ni ngiye musaruro rwose we w'imbaraga ze n'ubuntu bwiwe. Ibana ibihe by'amarira yabihinduye umunezero. Munsi w'ejo ariko ngo aba VIP mwese cyane aba hano kuri YouTube, ngo namwe mwanezerewe cyane. Nabonye hari uwitwa Viateur w'Igisenyi, ndagusuje cyane, anyandikira ati rwose Senior umuhanga bani kwagurira impano. Ejo kuri YouTube waduhaye agashwa diruka bikora neza cyane. Ari nawe babwiye ko ni Champions League, twakozeho ni Champions League boro. Champions League yagarutse. Uyu munsi n'ubundi harakomeza Europa League na Conference League. Iyo wumva rero ko Champions League yamanutse, Conference League yamanutse, Europa League yamanutse, wumva hasigaye iki se? Ku igikombe cy'isi kiravamo amakipe arakina imikino mikeya ya gicuti, hanyuma amashampiyona hitagaruka rwose mu matariki ya mbere z'ukwa 8 dufite shampiyona yo muri Scotland. Ebyiri dufite mu Bubiligi. Imikinira ari babandi ngo badashaka kujya muri groupe ya VIP, ngo na VIP ngo muzaza shampiyona zatangiye bura amafaranga abandi barimo barayarya. Dore ngiyi pari bari bafite ku munsi w'ejo yaririho n'ubundi ya makipe nababwiye ntago dukora igikombe cy'isi boro. Nakoze abo muri VIP ya World Cup, kubera ko mwe murabizi dukora World Cup gusa, ntago nigeze mbahereza iyo bidiro, ariko abenshi hafi ya mwese nako mwese muri no muri VIP. Nizere ko mwakoze iyo VIP yo ku munsi w'ejo. Anje nayiteretseho kabisa cyo kumwa ejo rumeze nk'umunsi w'ikiruhuko rwose. Ejo nadi utudufaranga twamfashije cyane nabashe kuba nk'amata. Isa ninjira ahantu haba ari icyo bita live band ku munsi wo kwa gatatu kabisa, bayita Cafe Milano. Agenda ndabanza ndaririmba papa ute papa ute. Reka nizere ko namwe rero muri umwinjoyinga ubuzima mubayemo, live the life you love, cyangwa se kunda ubuzima mubayemo, cyangwa se koko ubuzima kwikundira. Nyuma rero uyu munsi n'ubundi ni igikombe cy'isi kigarutse muri kimwe cya kane kabisa. Morocco France ni umukino ukomeye cyane uteganijwe kuri uyu munsi wa none. Naho ni umukino tugomba kwanariza tukawusesengura cyane rwose muri kimwe cya kane, wana tukawuganiraho muri groupe ya VIP. Nkabahereza pari uyu munsi bafite pari ebyiri, ariko muri groupe ya VIP bomba bafite pari enye, kuko harimo ebyiri turagura muri live games. Ewan uyu munsi rero nizere kutari bucikanwe no kuba ujoininga groupe ya VIP cyane, ariko na VIP ntacyo bitwaye rwose bitewe n'ubushobozi bwawe. Bikira kuri imwe muri izo nimero ubona kuri screen yawe, yaba 07944332 cyangwa se 07944292. Tujyandikira ubwati Hayo Silia, nitwa Runaka Merere ahangaha. Ndagukunda cyane kandi ndagushimira ku biganiro byiza tugezaho. Uyu munsi wa none nifuje gutera intambwe yo kuza kukubaza icyo bisaba kugira ngo ninjire muri groupe zawe, yaba VIP cyangwa VIP. Ahita mbigusobanurira muri discipline nziza cyane, ko yako nawe urabazanya discipline. Nkubwira nti kujya muri VIP bisaba iki, ubona mibi, VIP bisaba ibi, ubona mibi ngewe. Nyuma nawe uko ritandukanyiriza ubundi ugereranye, uvuge ati nanjye amafaranga hano unsabye ndayafite, cyangwa se nyafite mfite ayahangaha, cyangwa se wanankaturira mu buryo ubunobo. Arangiza ukambwira ati kabisa nuko mpagaze, nazo nje bundi nkakubwira nti ili foke tubikore gutya, maze ubundi tukabikora ukabyuzuza, maze ubundi tugahita dutangirana bwana. Satanu n'igice, Satanu n'iminota 20 nibwo ndi butangire gukina Avieta uyu munsi wa none. Uyu munsi wa none ndabibutsa ko Avieta ushora amafaranga makeya, kandi amafaranga yose ushoye ukaba wizeye ko ashobora kwikuba byibuze inshuro 8. Uyu munsi none batubwiye ko baziguje kuduhereza kubaza kutuzamurira igishoro cyacu, tukaba twagiye kuba byibuze inshuro 10. Odi 10 kuri Avieta ni akantu garaho gasanzwe k'amasegonda 5 gusa. Cyane kuri twebwe rero dufite icyo bita Avieta Predict App, cyangwa se umusare wa Avieta.
abantu barimo barakomeza bayora cash na Vieta. Rero nawe nyandikira kuri screen, kuri nimero ubona kuri screen yawe, imwe muri izo ngizo n'ubundi mbaze kubijyanye na Vieta icyo biba bisaba ndetse n'uburyo ikorwamo, maze ubundi nawe utangire wikirigitire kwifaranga hamwe na United TV. Ntacyo ntazabaha. Ewana, abantu barimo barakorera amafaranga isirimo business utazi bro, naga kazi kakiri kandi ko muri office ko kugira gute oya tuzi twabaye twinshi opportunities abaza nyinshi. Iyi internet iriho amafaranga, izo mbuga nkoranyambaga ziriho amafaranga bro. Ukoresha telefone yawe, internet yawe, ukorera amafaranga. Uyu munsi wa none rero ndabanza nanarize birumvikana cyangwa se nganire ku mukino w'igikombe cy'isi. Ni umukino ukomeye cyane ugomba guhuza ikipe y'igihugu ya Morocco iraza kuba ikina n'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa. Ni umukino urubuze kuba umanuka ku isaha y'isa 4 zuzuye ku masaha y'i Kigali mu Rwanda. Ni umukino mbona uri bubere kuri stade bayita Fox, mu mujyi wa Foxborough muri USA, mu by'ukuri kuri stade yitwa Gillette Stadium. Hanyuma ugasifurwa n'umusifuzi w'umunya-Argentine bamwita Facundo Lauro Telo Figueroa kabisa. Facundo Lauro Telo Figueroa utanga amakarita y'imihondo byibuze 5.38 kuri buri mukino. Ni buri buze kuba ayoboye uyu mukino wa Maroc ndetse na ekipe y'Ubufaransa. Bafite amateleviziyo nka Super Sport, amateleviziyo nka Zam TV, ama application nka Sport ndetse na kuri Star Time Sports Live, Star Time World Football, Azam Sport 4 HD, Sports Star Times app, Azam Sport 2, DSTV Now, News Sport, Sport Sport Plus, Sport Sport Premier League, Sport Sport laliga, Sport Sport Maximo, Sport Sport Live. Aya mashene yose amaso y'aba kamera yabaraza kuba yerekeje kuri Gillette Stadium, aho ari buze kuba habera uyu mukino. Aya ma equipe ntago ari ubwa mbere agiye guhura mu gikombe cy'isi, kubera ko munabyibuka ko umwaka uheruka muri 2022 mu gikombe cy'isi giheruka ekipe y'igihugu y'Ubufaransa n'ubundi yahuye n'ikipe y'igihugu ya Maroc muri kimwe cya kabiri semi-finals. Irangira ikipe y'igihugu y'Ubufaransa itsinze ekipe y'igihugu ya Maroc ibitego 2-0. Igitego cya mbere cyatsinzwe n'umusore bamwita Theo Hernandez ku munota wa 5, hanyuma ku munota 29 umusore bamwita Randall Colomwani yatsinda igitego cye cya kabiri. Icyo gihe ku ikipe y'igihugu y'Ubufaransa yari yabanjemo abakiri mu kibuga uyu munsi wa none bavuga Igor Lloris yaraseze yaragiye, Rafa Varane yaragiye, Ibrahima Konate ntaga kibanzamo, Theo Hernandez ko n'umwanya wanzamo biragoye, Jules Kounde yarahari, Chouameni yarahari, Fofana ntawe ugihari, Dembele yarahari, Mbappe yarahari, Griezmann ntawe ugihari, Giroud ntawe ugihari. Uyu munsi wa none dushobora kuza kubona mu mwanya wa Giroud harimo umusore bamwita Mbappe, hanyuma mu mwanya wa Mbappe akaza kuba ari umusore bamwita Bade Barikora, hanyuma mu mwanya wa Griezmann akaza kuba ari umusore Michael Olise, mu gihe mu mwanya wa Fofana uza kuba urimo umusore bamwita Andrea Rabiot, mu gihe mu mwanya wa Rafa Varane n'ubundi ni William Saliba, ndetse na mu mwanya wa Konate akaza kuba harimo umusore bamwita Bayote Upamecano. Theo Hernandez n'ubundi muri minsi ndi kubona dukoresha Casdigne, mu gihe umuzamu ni Mike Minya. Bono Sone kabisa w'Ubufaransa kabisa bameze neza cyane kabisa. Uyu munsi wa none nabo na Porto ba Maroc nabo baraza kuba bahangana n'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa, barebe niba hari icyo bashobora kuba bayitwaraho. Umusore nka Kylian Mbappe baramenya kuri baramubaza ati se ujye usubira mu match y'igikombe cy'isi finale mwakinye na Argentina mu 2022 mukaza kuba muyitakaza. Umusore aravuga ati never, kubera ko n'ubundi ndamutse nyirebye aba ari ukunzurira umudayimoni gusa. Niba twaratakaje, niba twatsinzwe, we have to move on. Benshi biteze ko ariwe musore ushobora gucungura umupira w'amaguru nyuma y'ubusambo bwakoze. Niyo waba ukunda Messi ka gihumbi, nabonye umufana umwe ukundaga Messi cyane rwose afata jezi amafoto ye n'ibiki byose aratwika aravuga ati no ntabwo iyo biri kugenda kuriya ntabwo football bikiri guhatana. Niyo wakugwa gutaka nguri igitangaza, ariko nyine biri kugenda kuriya ntabwo twebwe ubanga tumubona. Icyo gihe nyine isi sinzi ukuntu amaranga mutima yacu ateye, tuba turi against, abantu bakunda gufana umuntu urengana cyane. Wa muntu urengana bakunda kujya ku ruhande rwe kenshi, ntabwo bakunda kujya ku muntu urenganya abantu. So ku ruhande rwa Argentine rero 100% kuba muri aha ngaha, you don't deserve it.
accept or not, byemere cyangwa ubihakane, agree or disagree with me, it's okay, but you don't deserve to be here. You don't deserve to dance at this stage. Iyi level ntabwo mwagakwiye kuba muri kuyibyinaho, kubera ko mwakagombye kuba mwaratashye mu cyiciro giheruka, muri round iheruka, iyo hataza kubamo imbaraga za FIFA kabisa. Ubwo rero Mbappe twiteze ko ari ushobora gucungura umupira w'isi, akaba ari we wahaza hagarika iya Argentine wenda mu gihe baba bahuriye kuri finale, ko nta yindi kipe mbona rwose ishobora guhangara Argentine iyobowe n'ibintu byinshi cyane, ariko Mbappe we byibuze yanagukubita ukabura n'ibyo wiba boro. Mbappe Michael se Dembuzi baragukubita ukabura n'ibyo wiba. Ibinyamakuru bikabura ibyo byandika. Iyi kipe y'igihugu y'Ubufaransa mwibutsa ko niyo ifite amafaranga nzajyana muri vacances, kuko nayiteretseho miliyoni zanjye ebyiri natetse 5,500 y'amashiringi ya Uganda bwana. Gutwara igikombe kandi utagira ngo Ipari nayikoze Ubufaransa bamaze gukina imikino 2, bwari bukwiye 4,25. Bwana butwara igikombe, nanjye umuhungu uvuga ni bula. Imihanda n'amazi yo muri Mauritius nyoga vibaya sana. Ariko nanjye niba utagitwara ubwo nyine nzoga amazi y'iwacu Rubavu, none nabigenza ne. Ekipe ya Karabage muri Europa League ariko umukino w'ikipe y'Ubufaransa, ndaza kugusaba ibitego 2 by'Ubufaransa, ndaza kugusaba kone 6 kuzamura z'Umufaransa, ndaza kandi kugusaba amakarita 2 y'umuhondo mu mukino wose, ndaza kandi kugusaba both teams to score, ndaza kandi kugusaba ibyo bintu byose ndi kubabwira kuri Winabet Winabet akadomo wajyaho ukagura iyo mikino. Ibyo bintu byose ndi kukubwira barabigura bakabikombainingira ku ipari imwe, ibitego 2 by'Umufaransa, Umufaransa gutsinda umukino, Umufaransa kugira igice atsinda mu mukino, koroneri 6 n'igice mu mukino, ikarita 2 z'umuhondo, byose ukabitereka ku ipari imwe. Ari ikipe imwe byo gira ugakora nka odi ya 5 bazo ubundi ukagenda ukavuga ati Syria. Ekipe ya Karabage rero iraza gukina ikipe yo bita AF Vestrin muri Europa League playoffs kabisa. Ekipe ya Karabage murabizi yarashucumutse cyane, ni nkaho icutubiye hasi ubundi isanzwe ikina Champions League, ariko iraza kuba ikina ikipe iyo bita Europa League, babita Karabage yo muri Azerbaijan. Iraza gukina ikipe rero yitwa AF Vestrin yo muri Iceland. Uyu mukino ndaza kugusaba Karabage kuwutsinda ibice byombi by'umukino, cyo bita both halves. Karabage to win both halves, urajyana wanditse ngo yes. Dinamo Kiev cyangwa se Dinamo Kiev y'Kiev muri Ukraine iraza kuba ikina n'ikipe yo bita Universitatea Cluj yo muri Romania umujyi wa Bucharest. Ikipe rero ndaza kugusaba kuza kugura ikipe ya Dinamo Kiev kuza kubitsinda umukino. Hanyuma ikipe ya Sheriff Tiraspol yo muri Moldova iraza kuba ikina n'ikipe ya Arominiji Kidlisevo yo muri Slovenia. Aza kugusaba Sheriff gutsinda ibitego 2 mu mukino, kwinjiza ibitego 2 ku ruhande rw'ikipe ya Sheriff Tiraspol. Dynamo Minsk muri Conference League, Dynamo Minsk yo muri Belarus iraza kuba ikina n'ikipe yitwa FK Silex Karatovo yo muri North Macedonia. Kugusaba double chance ya Dynamo Minsk. CSKA Sofia yo murayizi mwese muri Bulgaria kabisa yangiye kugaruka ku ruhande rw'amahanga. Iraza gukina n'ikipe yitwa Derby City yo muri Ireland maze ubonetse kuza kugusaba CSKA Sofia to win. Ekipe yitwa Vojvodina niyo mu gihugu yo muri Serbia iraza kuba ikina n'ikipe yitwa Frank Valos yo muri Hungary. Ndaza gusaba ikipe ya Frank Valos to win or draw plus both teams to score.
ekipe ya Hajduk yo muri Croatia kabisa. Hajduk Spirit Henka iraza kubikina n'ikipe yitwa MSK Zilina yo muri Slovakia. Ndaza kugusaba ekipe ya Hajduk to win this game. Hanyuma indi kipe yitwa Nisi Ronavive iraza kubikina n'ikipe yitwa Hamrun. Ndaza gusaba both teams to score. Hari kandi kamace karibuze kuba gahuza ikipe ya Stajanane iraza kuba ikina n'ikipe yitwa Vaikongulu. Stajanane niyo muri Iceland iraza kuba ikina n'ikipe ya Vaikongulu cyangwa se Vaikongulu Gota yo muri Faroe Island. Maze ubundi ngusabe home team to win cyangwa se ikipe yo mu rugo gutsinda match yayo. Emira mu VIP wanje muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu wa joininze group ya VIP ndetse na VVIP ku munsi w'ejo. Shimira n'undi mugenzi wanje kandi n'abandi bagenzi banje nk'abane binjiye muri group ya VIP ku munsi w'ejo, mukabasha gukora ipari yanyu ya mbere mugahita mutangira kurya ndetse mugatangira no kuwushimira. Harimo no wahisanguriraga kawa kandi kameze neza cyane rwose, arambwira ati nagahimbaza mu kinda bizi nakwishyuye ariko ndanezerewe cyane, umutima wanje urawutsindiye, icyizere cyanjye uragitsindiye, kengo kandi rakanyenyere. Nawe ukimara kumva aya magambo ndakwinginze banguka ahangaha, ngwino fata nimero imwe muri izo ubona kuri screen yawe, yaba 0794488332 cyangwa 0794194229. Icyo bisaba kugira ngo joininga group yacu ya VIP cyangwa se VVIP zimbaza amafaranga bisaba, kandi koko ubyumve ko bigomba kuba bisaba amafaranga, uze witwaje ku mafaranga. Aza kubijyanye na Vieta turibuze kuba dutangira gukina umunsi saa 5 n'igice, ariko ntibabisobanuye ko saa 5:20 turi butangira, ariko turi busoza oya bivuze ngo turakora umunsi wose, n'uyo waza saa 5 z'ijoro rwose tuba turi bugukorere. Koze nijoro abantu baje nyuma ya saa 3 za nimugoroba ntago twabashe kubakorera, turaza kubakorera aho rwose ku cyiciro cya mbere cy'uyu munsi. Ubwo barimo bama message mwese nizere yuko mu masobanukiwe. Groupe kose correct score Vieta n'ibindi byose nyandikira n'ubundi umbaze icyo biba bisaba, kandi uze uri serious witwaje n'amafaranga. Ose kuryoherwa n'umukino w'igikombe cy'isi wa Morocco na France, ugure ibitego bibiri by'umufaransa, ugure Ubufaransa gutsinda umukino, ugure kandi Ubufaransa mu byukuri gutera kona nyinshi cyangwa se umukino ubona kabonekamo kona 7 mu mukino ubwo Nova 6.5. hanyuma ugure amakarita 2 y'umuhondo muri game. Mu byukuri igitego cya Morocco nacyo ukiguza, ariko ku kandi gapari nabwo ntabwo waba ukoze diro mbi. Nani ushaka odi yizewe kabisa, mfite odi ya 7 yizewe cyane ku muntu utari muri VIP cyangwa se utari muri VVIP, ngwinumbaza icyo bisaba kugira ngo nkaguhe nawe udufaranga ndi buguce byukuri, maze ubundi tubashe kuba tugendana neza 5 kuri 5. Imana barinde rero, nifurije kugira umunsi mwiza cyane, muhaye muronke, reka dusubire ku munsi w'ejo tuganire ku mikino izabigezweho, maze ubundi ibindi byawe bisigaye byo namahane. Ndakunda cyane ko namwe mwasemo ko nkunda aba VIP, ndabasoma buya ahantu hose ngo